Құрметті достар, Сбербанкты мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Банктің негізі қаланған сәттен бастап 180 жыл, ал Қазақстан нарығындағы табысты жұмысына 15 жыл. Бұл сенімділік пен тұрақтылықты айқындайтын маңызды күн деп білем. Шағын ғана банктен ірі қаржы институтына айналған Сбербанк бүгінде қарқынды түрде дамып келе жатыр. Және де көпшілік үшін үлкен бренд болып қалыптасты. Сол себептен Сбербанкты, Сбербанк ұжымын, Сбербанкты таңдаған барша жұртшылықты шын жүрегіммен, мерейтойларыңызбен құттықтағым келеді. Банк одан әрмен қарқынды дамып, өзінің қолданушыларының, тұтынушыларының сенімінен шыға берсін деп тілегім келеді. Алға баса беріңіздер, бақытты баянды ғұмырларыңыз таусылмасын.